Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 55. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinar na kita sang panahon mga kaksyon sa aton sining pagpangalagad na try natin nga makontak karon ang Provincial Disaster Management Program Division. Angot sining lakat sang panahon naton, no? Kumusta naton si Bagyong Krising? Kumusta na bala? Anong sitwasyon naton? Do nag-init-init man naton dring lugar sa Bacolod kag Negros sining hapon. We have Sir Gani Republica sang Provincial Disaster Management Program Division. With Sir Gan, evening. Aksyon tayo ngayong gabi, no? Sa aton mga listeners, sari atag naton lakat sa atong chimpo sining gabi. Webes kita karon Mayo 13, tuig 2021. Si Crising, nag-upgrade ini siya halin sa classification sang tropical depression, karon tropical storm na siya sa kategory to. Nag-aantad ini siya sa distansya 230 kilometros sa nasidlangan sa Davao City, diri sa Davao del Sur, o kunara siya gaanta 205 kilometros southeast na bagat na nasidlangan sang hinatuan sa Surigao del Sur. O kon ari siya sa coordinates grid naton sa 7.4 degrees north latitude kag 127.9 degrees east longitude. May ginadala ini siya nga kabaskugon nga hangin, 65 kilometro por ora, nagamadlos ini siya masubra sa 80 kilometro por ora. Nagagiho ini siya sa direksyon nakatungdan namin nakatungdan west-northwestward sa sulod sang 25 kilometro por ora. Karon mabagyohon ang tiyempo sa mga lugar sang Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Surigao del Sur, Cagagusan del Sur. Tuga initi si Tropical Storm Crising gede. Ang Northern Mindanao naman, Surigao del Norte, Agusan del Norte, Lanao del Sur. Maulanon ang tiyempo nga may pagmadlos nga huyop sang hangin.
ang iban nga bahin sang Mindanao magalumon man ang kalangitan kag ulanon ang tiyempo nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sa aton kapungsuran nagapabilin nga maayad-ayad pa ang tiyempo, may pag-uumbuom ang kalangitan. Hasta sa magalumon ang kahawaan pagaupdan lang isang may naligwin nga mga pagulan o kon pagpanagoob. Sa nasidlangan nga bahin sang Mindanao, ara na paidalom sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin halin sa direksyon na aminhan na sidlangan pakadto na aminhan o northeast to north nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Sa iba niya nga bahin sang Mindanao nagapabilin nga mahinay hasta sa may kasarangan man nga huyop sang hangin halin na aminhan na sidlangan pakadto na sidlangan o kon northeast to east kag ang Luzon kag Kabisayan subong man diri sa aton na paidalo man sa mahinay as sa may kasarangan naman nga huyop sang hangin magahalin naman niya sa nasidlangan pakadto na bagat na nasidlangan nga may makanay asa sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa aton Western Visayas lakip ng Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod nagapabilin nga may pag-uum-guum ang aton kalangitan hasta nga magalumon niya ang aton kahawaan, no? Maayad-ayad pang aton tiyempo kag may naligwin lang ini nga pagdala sang pag-ulan o kon pagpanagoob. Nga halin ini sa easterlies, no? Hindi niya sa bagyo nga Krising. Kag aton mabatyagan ang iya impluwensya diri sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon lang sang aton kadagatan nagapabilin nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Pero wala kita gale warning advisory. Nagatakos ini sa 0.6 hasta sa 2.1 metros ang takos, no, sang balod. Alas 6:36 sini nga hindi niya mo ariyo. Alas 12:49 karon sa kagahon. 1 metros ang aton nga taob. Kag magabalos ang hunas alas 5:39 karon man sa kagahon ukon buwas sa aga sa takos nga 0.4 metro ang kanabawon. Alas 5:58 nagtunod siya ring adlaw magabutlak ni siya alas 5:23 buwas sa aga. Ang aton nga temperatura ari yung sa 27 hasta sa 32 degrees Celsius. Ari siya sa 82.4 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. So, nalakas ang ato nga tiyempo. Kadto kita karon kay Kanlaon. Si Kanlaon nakarehistro duha ka volcanic quake nga pagtayog, no, sa 24 oras na atong nga obserbasyon. Ang kasarangan nga pagbugay sang puti nga so kon white steam leading fumes nagtimbuok kini kapin sa 200 metros salin sa Guab kon sa iya nga baba antes ini siya nagkulap sa direksyon na aminhan na sidlangan. Ang asupre sulfur dioxide ginbugayan na 788 toneladas ang adlaw sang pinakaulihi sining sang pizza 11 sang Mayo. So muni ang ground deformation padayon nga ginaobserban sa aton GPS kag aton electronic tilt-meter dira sa Barangay Cubay, no, La Carlota. Nga ang slight inflation ara sigapon sa nanubuan kag sa tunga-tunga nga baga ni Bulkan Kanlaon. Ang muni mga parameters nga may indikasyon nga hydrothermal, tectonic kag deep-seated dito sa kaidalom-daluman, no, sang iyang sulok nga may proseso sang magma dito sa kasulok-sulukan ni Bulkan Kanlaon. Ang DOST people sa gihapon
in collaboration sa aton Negros Occidental Command Center, liwat nagapaabiso sa aton publiko kag sa aton stakeholder nga alert level 1 ara si kanlaon, kag ang 4 kilometer permanent danger zone sa gihapon gina-enforcer naton. Diri sa earthquake information sa 24 oras wala kita may nakita Negros Occidental, Negros Oriental. Mayo gid. Puro Nueva Vizcaya, Sultan Kudarat, Leyte, Basilan, layo. So, way may nagtayog di sa aton sa 24 oras nga obserbasyon sa aton palibot Negros Island, Negros Occidental kag Negros Oriental. Action right, no? Aha. So, amo na ilakat sa aton nga tsimpo. Si Angot kay Bulkan Kanlaon kag sa earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. Si Krising daw layo man digro sa aton gid sir, ano? Inang si Krising ang trajectory yan ni maigo siya, no? Maigo siya Zamboanga Peninsula. Daw sa dapitan ni siya Zamboanga Norte, no? Kundra siya maagi, labuton niya ni ang rain radius Southern Negros, mga diri sa Binalbagan, Himamaylan area. Papanaog diri sa Mabinay, Bais, Tanhay, hasta sa dalom-dalom to. Sambuanggitad, Siaton, dira na yon, no? Mga Basay, Hinubaan, Kawayan, Sipalay. Action by, no? Masakop ta sa rain radius siya, sa iyang sikad, sa iyang sirkulasyon. May kay sikad lang, hindi gid sentro, Sir Gan. Way, best manti. Kaya ang ginapakita sa aton mga small planter, sa aton mga manugtano mo, may. Mamasa-basa. Pamasa-basa bla para magduludan. Longman. Gusto nila, dugi-dugi naman, kung sila saan maulan gan. Amo na ni, ang sabat sa ila. Para hindi magkalaluta yung mga alugbati bla. Amo gani. Way, best manti nga ra, kaman, abi ko, plupahuay mo. Ano ni lagari ay ni, ano ni, pakyawanay, amala? Di ba? Ang imo ya, pakyaw na. Pakyaw. Ang ano, action bay? Sling ko, pakyaw ng imo, halin sa Lunes hasta Huwebes. Way po. Ay, natabuan lang din nga nagkadto ko. Kay may gin-print out ko bla. Importante nga papilis. Natabuan nga nagraging ring ang telepono, nakadlock man sila magsabat. Ako obligado ko nga magatag na sa inyo. Di bagyo Krising dan niyo? Krising dan ginabantayan nila? Na. Kung way ta karon information dali dasimo daw mabulubod layan man ta mag-explicar sino. Sir Gan, kabay pabuwas nga mai-print ka man gyapon na. Serbisyo publiko naton. Amo na nga hambal ko sa imo, kabay pabuwas ma-print ka man liwat amo ni oras, ma-print ka na. Sir Gan, salamat. Gandang gabi. Thank you, Action by. Sige, sir. May lang kaya Sir Ganin, hidlaw mo ko Action Oliver kay Kwan Pro, kay Sir, ang isa to, Sir Dave Quahaw. Sir Dave Quahaw, din ka na Sir Man, daw pila naka-Webes kag Biyernes, nga daw ay nakukbati sa tingog mo kay, sige na tamyaw, paninandya, permisibo didakbla. Action firing line. Ano ba si nag-transfer na si Sir Dave guro sa iban nga departamento ay nga daw ay nagikukabati si Sir Gani na lang yung si Kwan, si Sir Melvin Chiero kon Saturday. Ang Webes kag Biyernes, possibly, kung subong mo si Sir Dave Quahaw, no? Kag Biyernes, pero duway ko kabati siya, guro may mga changes sila guro Or basi naga-monitor ka ba subong sir na hidlaw man ta sa imo sining golden voice. Action firing line. Anyway, si Bagyong Krising mga kaksyon, add-on lang to sa kay Sir Gani kaina. May mga lugar actually dito sa Pag-asa National, gindeklara nila nga signal number 2. Amo ang southern portion sang Surigao del Sur, sa Lingig, City of Bislig mga kaksyon, and southern portion sang Agusan del Sur, Trinto, Santa Josefa, northern portion sang Davao Oriental, Buston, Katil, kag Baganga or Baganga, no? Daw mo nabi, no? Northern portion sang Davao de Oro, Compostela, Montevista, Moncayo, na New Bataan, mga kaksyon. Signal number 2 na ni sila. Ang signal number 1 ginbatak man sa mga lugar sang the rest of Surigao del Sur, portion man sa Agusan del Sur, Davao Oriental nga portion man, the rest of Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City,
eastern portion of Bukidnon, Impasugong, City of Balay, Kabanglasan, San Fernando, Quezon City of Valencia, Lantapan, Maramag, Dangkagan, Kitaw-Taw, Don Carlos, Kibawi, kag sumuman Damulog. No, medyo malayo-layo diri sa aton pero ti amo na ang iya kuno nga sipa-sipa kung kaysa daw mag-agsik-agsik di sa aton mabatyagan sa northern part sang Negros Occidental kag portion man sang Oriental Negros. Action firing line. Krising, si Bagyong Krising na araan ta sa letter C ha. So kabay pa according sa Pag-asa National, doon ako man ang tsansa niya Action Oliver nga basi matunaw ini ate. Salamat gid no. Kay ti basi manghalit na naman ni kung isablan din ang kita too much ba lang mag-expectar sang tunaw-tunaw nga ini kay kibot lang kita paglaya sang bagyo, may ginbilin gid nga mga patay. Action firing line. So halalong sa mga utod ta nga nagapuyo sigad sang baybay sa dalom sa taytay kilid sang kasuban kag kabakisan. Alerto lang 24/7. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sininga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sininga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampok mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, City 11 na sa aton nga pagpangalagad subong nga adlaw Webes na kita. Yari na sa Mayo 13, 2021. And nag-monitor na kamo diri maka-aksyon bukas ng aton sining nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph sa web naton YouTube plus ang aton sining nga Twitter account pangaka-aksyon. Ari na aton sining text hotline sa 0963-757-0874. Pwede ka mo kapadala sa inyo sining opinion, minsay, greetings kag iban pa. Ayo lang ko, 2 to 3 liners lang para mabasahan tagid tanan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tob-Tobla sa 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective.
Balanced discussion, fearless comment, action firing line. Ano bala nagalina gumba nga balita sa aton sining nga pagpangalagad? Bantayan karo mga kaaksyon, lawagon taliwat ang survey sa Aksyon Radyo Bacolod sa pagka-alkalde o kon probable nga mangin alkalde or magapapili bilang alkalde sa syudad sa Bacolod. Larohon tan Aksyon Oliver kay do kadamo iya sang mga ang Aksyon Radyo subong sining solo survey nga ini nagtrending kag nag-viral sa Aksyon Radyo. Ginhimo ang survey, ginhimo iyang PP Action Oliver. O personal, ano tawag sa PP gini sa ano kanino? Di ko nakabalo mo. Personal picture na bla sa Facebook. Ano gani Action si Action JM? Ang Action JM ano ganing PP gani? Ang PP profile pic. Alright, salamat gid no. Ginhimo nga profile pic sa iban nga tawo ang survey sa Action Radio. Grabe, no? Tapos sa Action Radio, ginalawag man sa iban nga radyo, nga ginsunod man ang survey. Naming ko blagin basa man lang survey na to diri, no? So, karon lang, kay tapos na tato sa mga probable nga ginaduso sang tao nga magpapili bilang kongresista sa Bacolod. Today, ang alkalde na naman, no? Ang alkalde na naman. Karon lawagon ko ni karon. Kung pilang porsyento mga kaaksyon, grabe nga binalbalanay ila sa kwan mo sa social media. Gaginuwa iya mga perte iya mo. Perting politika. Anyway, sa iban nga balita mga kaaksyon sa aton nga pagpangalagad, isa ka retirado iya nga manunudlo sa syudad sang La Carlota, nagalakat-lakat lang nagbakal sang soft drink sa gabi, ginlabayan lang sang isa ka persona kaginluthang patay. Grabe ang mga comment sa aton diri nga post sa Action Radio nga ining maestro posible nga nasalaan lang abi. Check na to ni buwas. Kay buot-buot kasi tawo ni senior citizen naman gani retired teacher dira sa may Hagimit Elementary School. Halos ang tanan nga nagakomentar nga nakakilala sa iyaan formerly mga estudyante ni Action Oliver. Hindi sila kapati nga luthangon ining tuman ka mabuot nga sahi sang manunudlo. Action firing line. Base gani kuno according to them nasalaan bulahaw. Pero check na to na sa dugang investigation sang La Carlota PNP. Samtang didto naman niya sa Banwa sang Isabela, bangod gid lamang sang pagtapas sang saging sang tupad balay. Lalaki pinulihan kabuno sang magpamilya sang tag-iya sang saging. Nugay gid panghilabot sa hindi imo kay mabunan ka gid. Action firing line. May lang gani kay way gid ma-disgrasya ni nga na gindala pa sa ospital ni subong ara naga ginabulong ho kag ang tatlo ka mga magpamilya nga nagpululi ka buno ti ara arestado pasakaan kaso. Action firing line. Nason nga mga higayon Action Oliver saging mala na ipabarangay lang no? Kung gintapas giman saging nyo, pwede mo lang ipa-record sa barangay nung problema nga tinapas mong saging na man, ti dapat bayran mo to. Tiway niles napak, ang ginhimo nila, nag-shutting man ang mga suspect, kag pagkatapos, sinulong nila to yung nagtapas ng saging nila. Siya, na! Anong gusto mo? Gumawa karon ng nagtapas ng saging. Pagwa, pinulihan buno. Action firing line. May naghambal tong natamaan sa inom-inom. Sige, ang iban nga balita sa aton nga pagpangalagad may taga Barangay Aliheso nadakpan nga naga-ro kag nagabaligya sang illegal nga droga didto iya sa probinsya sang Iloilo kahuluyan. Action firing line. 400,000 pesos nga balor sang illegal nga droga niyo. Konsin-o ini nga taga Alihes karon lawagon tani. Action firing line. Dire sa Bacolod mga kaaksyon, ang balita buwas nga adlaw may pila ka mga barangay nga magabukas or may patigayonon nga vaccination, mass vaccination buwas nga adlaw diri sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon bangod sining pag-abot sang 19,000 ka doses mga kaaksyon ni AstraZeneca sa nagligad nga adlaw. Firing line. Kay plastar tani karon sa aton nga pagpangalagad kay base magwuluwok ini blang no blang plastada sini pa-check tani karon. Samtang vaccination gyapon sa Bacolod ginkalipay
sang pila ka mga opisyal like si Councilor Lady Gles Gonzales nga mayo iya ang responder o response sa publiko kon vaccine ng paghahambalan. Firing line. Ang iban gorotin na kuha naging man Aksyon Olivera, mga kaksyon daw naluto na blang huna-huna nila kung ano ka bintaha kung ikaw ang nakapa-vaccine mga kaksyon. Firing line. Ang balita sa probinsya with Aksyon Marlon Hinovia mga kaksyon sa aton nga pagpangalagad kay na arme bisita kita si Chief of Staff sang AFP nga si Subihana kag si Gov Lacson nagpadulong sa La Castellana agod buksan unveiling kaginaw sa ribulto sang isa ka local hero naton nga si Lieutenant Tuong mga kaksyon. Firing line. Isa ini siya sa nagpakigbato mga kaksyon sa aton sini gobyerno Pilipinas kontra sa mga bandidong grupong Abu Sayyaf sa nagliligad pa nga 2000 year 2000 mga kaksyon. Firing line. Kanami man pamatian nga nangin hero siya no promo nagaling ang inkwentro Aksyon Oliver pareho man nga Pinoy nga nagpigag pinatsanay blay na blang may kaugalingon nga pagpati kang may kaugalingon nga pag nga prinsipyo ang iban ti medyo kiwi man ha. Firing line. Hindi mo na sila mapugan kiti prinsipyo na nila mo. Ti respetohon tama na. Okay gina pero galing ka pinatsanay Pinoy batok Pinoy ha. Aksyon Brian Borden. Aksyon firing line. Pakaronan ko na mga detalye sa mga balita sa nasyonal nga kaksyon nga balita o damo man no. Kay ariho ang Pilipinas subong kong COVID-19 ng paghahambalan nagdugang sang 6,385 ang bag-o nga positibo ni COVID-19 nga nagdugang naman sa 1,124,724 ang aktibo diri nagapabilin sa 55,260 ang naka-recover na nagdangat sa 1,050,643. May bag-o subong nga nag-alalayo nga 4,289. Samtang ang patay 18,821 mga kaksyon. Firing line. Sputnik 5 o kon V nag-abot sa pungsod Pilipinas 15,000 ka doses ini mga kaksyon. Halin ini sa Gamaleya Research Institute sang Russia mga kaksyon. Ikaduha na ni nga 15,000 nga nag-abot diri sa pungsod Pilipinas. Firing line. Sini nga mga binulan damo sa mga inabot nga mga bakuna diri sa aton gikan sa iban nga pungsod. Ang Pfizer manog abot man, AstraZeneca kag ang iban pa mga kaksyon ti salamat gid sa pagdonar ini gikan sa World Health Organization, gikan ini sa bulig sa iban naton nga mga nasyon nga mga utod mga kaksyon. Firing line. Dito iya sa lugar sang Israel subong wala untat gihapon nga ginamo didto padayon gihapon ang kakugmat sang publiko sa Hamas, sa Gaza, sa Israel, Palestine. Amo ning mga lugar to karon nga nagalinupad ang Rocket Action Oliver ang ginaawayan didto you know what kun ano kun nagainaway diri duta man to ila. Firing line. Inang kunanay sang duta Action Oliver may mga protesta, pinaluparan ka racket, nagbinaslanay, damo yak lamatay. Firing line. Amo nang bal naton nga kita nga ari sa Pilipinas, medyo maayad-ayad pa kay do medyo madalom-dalom pa kung kis ang huna-huna tano. May mga paminsar pa kita iyang inabalang ginapadalom pa naton no. Didto sa Ilaya once gani nga may ara sang gamay nga kinamog kang mag-ililintra ang gobyerno, galinupad. Firing line. Hindi lang isa duhang pataya tag 20, 30 ang kapampilason gasululubra. Amo na hambal naton gani nga si COVID-19 dito sa Israel subong. Way na masyado ginasapak na. Ang ila to subong ginakamugan ang mga property na naman. Firing line. So meaning si COVID-19 dito na control na gid nila. Na control na gid nila kabay pa nga makontrol taman di sa Pilipinas. Firing line. Ang iban nga balita mga kaksyon, sino nakadumdum sa kay pastor nga si Ruben Iclio, no? Ruben Iclio Senior or Junior mga kaksyon. Formerly nangin representante ini siya sang Dinagat Island. Oo, sikat-sikat isa sa una kay may timplo ni Action Oliver. Gakaladto ni mga tao to siya mo. Ang mga istorya gani nga suno
suno sa kutso-kutso nga nabaton ko kuya prangka kuya kutso-kutso. Action firing line. Ang mga tao nga nakakadto to damo taga-negro sa kadto to. May time nga naghambal nga maguba ang kalibutan. Action Oliver. Ang ginhimo ang tanan nga nagasimba sa simbahan ni Clio, kung dito ka matabuan sa pagguba sang kalibutan, hindi kay mo yung madalahig, Action Oliver, kag maluwas ka mo. Action firing line. Grabe mo ti, siyempre, gusto sang tao, kaluwasan mo, no? Pero kung mga malain, ginahimo mo na, maminsar ka pa nga maluwas ka sa katalagman. Siyempre, dumapa impyerno ka Action Oliver, no? Di ka na maghambal pa nga, ay, di ko rin makadto sa impyerno kung sa langit, pero obra mo pamatay, maminsar ka pa nga maluwas ka. Action firing line. Oh, corruption, abi, kawat sa gobyerno, tanan-tanan niya makatuntuhan. Now, si Cleo Macaction, nakilala man ini, matapos nga, once nga Action Oliver, nga nagapanigarilyo ini siya, kag ang upos sang sigarilyo ihaboya, ang iya nga parokyano kag sumulunod, ginagaway. Action firing line. Anong purpose na? Ginakaon na Action Oliver? Kay makabulong kunong sigarilyo niya. Action firing line. Ang pinaka-worst pag Action Oliver, kung ano pag ang ginagawa nila, tupla. Action firing line. Grabe ko no. Muti, grabe ning iya nga pag damo sa kwarta agad. Kululi ang kulintas niya, grabe, tarang grabe pagpatiti namin, makiti simbahan bla. Hasta naglabot sa pinaka-point nga nagpapili bilang kongresista dumaog, uy, ano man tabo, imo yung nga doon naglain ang una-una ya? Action firing line. May mga reports pa ni before nga si Sir Icleo nga ini patay naman ni, no? Kaya napatay siya, abe. May mga kaso, may mga napasibangdan nga ginapang himuslan, o may mga panghilabot sa mga kababainhan. Action firing line. Di pinatay ng asawa niya, no? Pinatay ng asawa niya, ginpriso ini siya, no? Ginpriso ini siya Macaction, ginaristo, nagligad nga Hulyo 2020 kanangin most wanted person ini siya. Action firing line. Pero sa nagligad nga si Mana, naka-COVID-19 ini siya, nakaluwas pa siya. Pero sa balatian niyang cardiopulmonary Macaction arrest, cardiopulmonary arrest, ini siya ginbawian gid sang kabuhi kay na sang udto mga ka-action. Action firing line. Ang kaso niya nga ginpriso sa murder, pagpatay sa asawa niya, tapos guilty pagid siya sa ginatawag graft and corruption. Action firing line. Ti RIP no kay Pastor Icleo mga ka-action, ngini ang nagtaliwa na. Wag na mention gid kon pila edad niya sa ginalang. Action firing line. Pero itsuray subong ang iyang buhok laba siya, pero ang sa babaw kalbo Action Oliver, no? Daw sinang unang panahon lang nga type, ay negosyo gana nga mag kuan pa sa kogalingon niya. Action firing line. Ang balita pagid nga iban subong adlaw kay ang Anti-Terrorism Council mga ka-action nagpagwa sang statement sinigid lang mga adlaw matapos nga ila gintawag nga isa ka terorista si CPP-NPA founder nga amo si Mr. Juma Sison. Action firing line. Nga ining si Juma Sison mga ka-action, ato ni subong nagatiner iya sa the Netherlands upod sa iya sining pamilya. Action firing line. Di madugay na nga panahon didto ni siya nagatiner na, pero padayon paghihapon ang ila sining ang iya sining communication diri sa pungsod Pilipinas sa pagsuporta sang pila ka mga miyembro sang CPP-NPA, mga NDF, o kung ano pa diri sa Negros Occidental, ti mga NPA kita diri. Action firing line. Ginasuportahan niya ini mga ka-aksyon paagi posible kung tanan-tanan lang nga mga medyas posibles abi for 50 decades na ang nakaligad mga ka-aksyon o kung 5 kadekada rather mga 50 years ang nakaligad. Action firing line. Porte ng binalbalanay nila ni Presidente Rodrigo Duterte, no? Balos-balos sa mga makahang nga mga istorya, mga kung ano na lang. Action firing line. Gintinguhaan man nila gani ni Duterte kag Sison man nga magpatigayon sang ginatawag iyang inistoryahan ay katawhayan. Pero wala gid to natigayon.
kay may mga ginaayo ang bahin sang CPP-NPA sa kay Presidente Rodrigo Duterte nga hindi mahatag sang gobyerno Action Oliver. Action firing line. Kag may ginaayo man ang gobyerno sa kay season nga hindi man mahatag ni season. In short, do hindi gid mag-coincide ang ila tinutuyo isa kag isa. Action firing line. Hasta nga gindeklara na lang to ni Duterte nga why na ta sang pistok sa, no? Why na ta ni istoryanay katawhayan. Hala, panglagsan nyo ng NPA kag iban pa nga mga terorista. Action firing line. Now, subong adlaw ang Anti-Terrorism Council o kon ATC ang nagpalayag makaksyon 19 kagin aligar ranking members ng Communist Party of the Philippines. Lakip ng founder nga si Jose Maria Sison gintawag ini nga mga terorista. Action firing line. Ang Resolution 17 sang Council apitsanin ni Abril 21, 2021 nagahatag sa otoridad sa Anti-Money Laundering Council o kon AMLAC nga i-free ang ila mga assets mga kaksyon. Action firing line. Perte, no? Tinalakip man diri sa listahan, magluwas kay Sison, amo iya ang mag-asawa nga Julieta Vicente Ladlad, George Madlos, Adilberto Silva, Ray Casambre, Rafael Bailuses Wilma, kag Benito Tiamzon. Nabatian ko ni. Action firing line. Ang 19 ni sila, miyembro ni sila sang Central Committee sang CPP, mga kaksyon. Aside from them, may ara pa sang iban sa Resolution number 16. Ginhingadlan sang ATC ang napulo ka miyembro sang local terrorist group bilang mga terorista lakip na ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o kon BIFF, Abu Sayyaf Group, kag ang Daula Islamiyah, mga kaksyon. Now, amo na yung mga grupo. Now, once nga gindeklara nga terorista ang isa ka grupo o kon individual, ano ayhan ang makuha nga benepisyo sa isang gobyerno? Action firing line. Tidiri sa ato niya sa probinsya sang Negros Occidental, ang insurhensya diri puwerte, no? Subong nagkanay-kanay na, ang balsang Philippine Army nagkanay-kanay na, pero kibot man kita Action Oliver kung kisa may mga encounter na naman. Action firing line. Tapos maka-declare magani ang Philippine Army nga ang naengkwentro nila mga 20, tub 30, tub 40 ka individual nga miyembro sang NPA. Ti maggulo 40, damo na na. Kung kada isa sila gabit-bit ina Armalite Action Oliver, ayawan ka na imo ya bato sa siya mga nuna. Action firing line. Nadungan pa ini ang ATC declaration subong o kung pagpalayag sang statement nga terorista sila. Kay kahapon ako nagligan nga adlaw, may 19 tanan ka mga ginaligar miyembro sang NPA dira sa syudad sang Kabankalan ang nagsungka man sa otoridad. Action firing line. Dagadungan-dugan anyways, ano gibla ang bintaha tawgan ta abi ang Philippine Army abi, no? Ano gibala ang bintaha sining pagdeklara nga terorista ining si Sison and iban pa nga mga kaopdanan. Ano ba lang benepisyo nga makuha sang gobyerno sini? Action firing line. Para at least makabalo man ta bala, makahisayod man ta kung ano ang mabulig sini kung katawhayan ang paghahambalan masi makahatag ni sang pila ka porsyento nga mag-amat-amat abi nga mas magtawhay na gid ang aton sini nga sitwasyon kon insurhensya ang paghahambalan mga kaksyon. Action firing line. Oo, kay dugay na gid nga problema mo. Dugay na gid nga problema sa Pilipinas nga hindi man mapapas-papas. Bangod nga may mga suspetsa nga amo sina. Pero ano gid lang advantageous nga makuha naton diri. Online sa firing line. Sa aton nga linya maka-aksyon si Army Major Sinon Pansito sang Philippine Army 3rd ID. Sir, good evening. Magandang gabi po sa inyo. Action Dry, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating stasyon. Magandang gabi po sa ating lahat. Bagong-bago ko lang po, sir, sinabi na ayon yung ATC. Sinabi po na si Mr. Joma sa Maria Sison and iba pa, yung mga kasamahan niya po ay sinabing mga terorista na po, sir, at may mga Abu Sayyaf, Bangsamoro, iba pa.
Ano bang benepisyo, sir, na pwede maidulot na sa atin ito, sir, pag ganito, sir? Sa atin naman, Action Try, naniniwala tayo na mayroong problema. Definitely sa ating bansa may problema. At isa sa mga problema na ating kinakaharap ay yung problema natin sa terorismo, ang problema natin dito sa insurgency, problema natin sa Abu Sayyaf, problema natin sa Komunista Partido ng Pilipinas, ng People's Army. However, for so long na alam nating may problema tayo, we failed to identify kung sino ba ito na bumubuo sa ating mga problema. For so long in time, ito I have to take in specific as an example, itong Komunista Partido ng Pilipinas ay given there. Pero mayroong haka-haka, mayroong agam-agam, mayroong usap-usapan. Pero hindi natin na-pinpoint na itong mga taong ito ay kalaban ng Estado at nagpapabagsak ng ating bansa. Ayun. Nagpapabagsak ng ating gobyerno. Whenever we have a problem, kahit sa personal na punto ng ating buhay, that before we can really address our own personal problem is we have to identify what are our problems. So basically, this is what the government is doing now, identifying our problems, identifying itong sino ba ito, ang komunista pa ng Partido ng Pilipinas, para mas maging malinaw sa lahat. At from there, we can take off with the necessary solution in how to combat insurgency. Hindi pa pwedeng nagtatago pa at ito mas klaro sa lahat na when you are designated as a enemy of the state, then you are an enemy of the state. Huwag na tayong magkunwari pa na hindi sila kalaban ng Estado. So when we know this, then we acknowledge all of this, then we can make the necessary measures against these people. So anyway, this is just the first step, Action Brian, and kami natutuwa, kasi being the frontliners in terms of insurgency campaign, ay at least ang ating gobyerno ngayon is very bold in telling the people that we have a problem and we have these people causing the problem. Okay. Pag sinabi ito, mga terorista sila at yung mga kasamahan niya anytime, sir, hindi ko pa alam kung mga kasamahan niya dito yung kilala ko lang dito, yung Chamso na mag-asawa, So, na-aresto na rin nito before. Yung iba dito siguro, mayroon din ng mga cases ito. Pero pag sinabi natin terorista na sila, anytime pag makita sila, sir, ng ating authority, basta-basta silang hulihin, sir? Parang ganon? Actually, nagpa-follow tayo ng guidelines ng Anti-Terrorism Council. The identification is just one. And we are made also to understand that there will be prescription. Ito ay base pa lang sa Anti-Terrorism Council. Ito yung mga taong to. And the immediate, sa pagkakaintindi ko, is the immediate that we can do is we can cut the finances of these people. We can monitor the finances of these people that they should not be made as channels na ang mga ng mga funding ng for any terroristic activity. But in terms of further actions, it takes a prescription from the competent court. So kami din nag-aantay din kami ng formal guidelines. But initially this is what we are made to assume or what we are made aware of, na kailangan pa rin siyempre ng pagsasangguni sa iba pang ahensya ng pamahalaan. Sapagkat itong pagpapangalan is yung ginawa ng Anti-Terrorism Council as a body created by the state to look into. Then after this one, this should be filed in the proper court. Ay, okay. Isa pa tinutukoy dito yung regarding po dito sa anti-laundering law po, yung money, AMLAC, sir. Ano ibig sabihin nito, sir? Yes, kasi ang AMLAC is part of the Anti-Terrorism Council. Kasi ang may mga namomonitor tayo at katotohanan yun that there is no terroristic activity na walang funds na umikot o nag-circulate within the banking system. So dapat aware tayo na itong mga taong to ay pwedeng pagdaanan ng mga pondo. So yung AMLAC, when they flag an account to be suspicious because of the
is talagang mapigil din nila kaagad. And we can prevent yung terroristic activity to happen na wala man nang nagawa ang gobyerno. So, kailangan talaga, actually yung council is made up of different personalities in the government holding positions like the DOJ, the AMLAC, the National Security Advisor. They convene every now and then and they evaluate and yun, part yun ng role ng AMLAC na mahanap itong mga accounts na ito na pwedeng pagdaluyan ng mga pondo. We have to accept kahit naman yung Marawi incident. Kung ating babalikan, mayroon talagang channels of funds from the international. Yes. Kahit itong CPP-NPA, mayroong channels of funds coming from the international organization na ginagamit nila. Pero minsan nakakalusot because there's no scrutiny on the part of the AMLAC. So ngayon mas pinagtibay natin at isa ito na makapag-fulfill doon sa pangako natin sa mamamayang Pilipino na i-minimize natin, na pipilitin natin na mawala yung security threat, much more itong mga terroristic threat posed by whether the Abu Sayyaf, by the New People's Army. Yan ang pinaka punot dulo ng lahat ng ito. Action, Brad. I see. Pag ma-freeze na talaga yung assets nila, yung mga pangalan nila, so ayun, magsa-stop na yung support nila from other countries to the Philippines, lalong-lalo na sa mga tao na nangangailangan nito, like mga NPA, mga anong grupo. Yung may ibig sabihin yun, sir? Parang ganun po? Yes. Tama yun, Action, Brad. Tama yun, Action, Brad. No? Kasi in order for an organization to exist, sabi nga natin, dapat may resources ka. Dapat magtaka tayo. Hindi mabubuhay ang NPA doon sa bundok kung sila lang. 'Di ba? They need guns, they need bullets, they need provision for their meals. At dapat naiisip din natin paano ba nasusustain ang mga ito. It's because there are resources, whether logistics, financial, at saka human resource, na continuously being channeled to this organization. Kaya isa-isa, dapat yung recruitment, yung human resource na kanilang ginagawa, dapat ina-address natin through massive information dissemination, pagpapasurrender sa mga kalaban, that's cutting the human resource. Doon sa financial resource, dapat putulin natin ito by cutting fundings from the international community o kaya yung mga extortion nila, ginagawa natin ito. All and more na talagang natin. Yung logistics resource nila, ginagawa din natin yun. Yung mga identified natin na mga pustahan kung saan yung mga tambak ng kanilang armas, tambak ng kanilang bala, mga pagkain, pinukuha natin ito. Because we want na walang suporta na mapupunta doon sa mga armado. And eventually they will die. They will stop in their what they are doing doon sa bundok kasi hindi naman talaga madali lang ang mamundok din na wala kang kakainin, wala kang bala at wala kang baril. So sana naman yung kung wala nang papasok na pera, papunta doon sa kanila yung gobyerno na yung magbibigay ng pagkain doon para busog-lusog balik sa gobyerno. Parang gano'n na po, sir, ano? Yes. Kaya nga, ang relentless pursuit operations natin, yung mga focus military operations natin, we are doing this. Well, of course, we have to accept that we want a decisive engagement against this New People's Army to once and for all cripple this organization. Pero may isa pa yon, may isa pa tayong tinitingnan doon. Pag palagi na tayong naglulunsad na mga opensiba against this New People's Army, ang sunod doon is yung pagbaba ng moral. Hindi natin ikinakatuwa na bumaba ang moral nila, pero dahil sa pagbaba ng moral, doon ang realization, itong mga kasamahan natin o mga kapwa Pilipino natin, na hindi pala madali yung armadong pakikibaka, na yung ipinangako sa kanila ng Komunista Partido ng Pilipinas ay hindi totoo. So, dahil dyan, magbalik loob na lang sila sa pamahalaan, bumalik sa dating buhay, at bigyan ng gobyerno ng opportunity na makapamuhay ng normal ulit. Ang gobyerno bukas naman talaga anytime, ano? Walang problema. Yes, Action Dry. Kaya hindi po totoo, may mga dati na tayong surrendery na mga magpapatunay na hindi po totoo ang propaganda ng itong New People's Army na pag sila po ay tumuko sa gobyerno ay papahirapan sila, ito torture sila.
Hindi po, walang katotohanan to. Kasi ang ating mga mga former rebels, sila na mismo ang nagsasabi kung gaano pinalima ng gobyerno ang kanilang pagkatao, ang kanilang buhay para maibalik ulit sa normal. So, ito ang ang gobyerno nag-i-in place ng iba't ibang sistema. Mayroon na tayong Enhanced Comprehensive Local Integration Program, yung sistematiko ng pagbibigay ng ayuda, ng suporta, na kung saan may binubuo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para tulungan itong ating mga kababayan. So lahat ito, there is no really reason for us to be laboring more itong armed struggle, itong pakikibaka, itong pamumundo, sapagkat ang gobyerno is sensitive with the plight of every Filipino na mas maging maganda ang buhay nila ngayon kaysa kahapon. Sige. With that po, sir, na linawagan po ako at saka yung mga taga-pakinig natin regarding po dito sa sinabi ng ACT po, katulad ngayong araw na yon na pinag-usapan na naman ito sa buong Pilipinas at mundo. Maraming salamat po, sir. Mabuhay po kayo at God bless po, sir. Thank you po. Action Bray, Action Radio Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating stasyon, maraming salamat po. Magandang gabi at patuloy ang pagsaludo ng 3rd Infantry Division sa inyo. Action Firing Line. Ang ining palayag maka-aksyon sang nasambit yang Anti-Terrorism Council ATC, agod ang tinutuyo si Action Oliver nga kung may araman sa mga support halin sa iban nga pungsod, ma-freeze ang kwarta o kung mga assets sila sa bangko, ini nga mga personalidad posible nga amo ang nagapalusot sinidiri sa pungsod Pilipinas. Action Firing Line. Tikon mapugnga na ina, arang AMLAC, arang DOJ, arang gobyerno, hindi na basta-basta makasulod ang kwarta, ang ginasuportahan nila nga mga utod naton nga mga miyembro sang terorista naman ang tawag sila mo. NPA, CPP-NPA, Busayap, iban pa dira. Di magutman sila way na support. Action Firing Line. Pero isa sa ginakulbaan ko Action Oliver amuni. Kung ma-freeze gid man ang kwarta nga ini, nga hindi na makasupport sa mga utod tang aras bukid, kadako sang chance Action Oliver nga magpatigayon sila sa mga hindi amo again sa mga negosyante, mga politiko, ultimo nga tao, kiti gutom sila. Action Firing Line. Amo ning balantayan dira. Amo ning balantayan dira nga ti basi problema tadri ang mga tao naman sa palibot nga ti amo ning dangpan nila pila kadlaw. Action Firing Line. Ang ginapangita tadi gyapon yan istoryahanay gyapon katawhayan, Basi naga-monitor da mga utod ta sa mga grupo sang CPP-NPA bukas gid kita diri sa Action Radio Bacolod. Nga kon pwede sila makapanawag kag makahatag man sila nga komento abi kami diri bukas gid kami kay para makahatag man kamo sa inyo sa nga side, makapabalo man kamo sa publiko anong reaction nyo matapos sining Anti-Terrorism Council nagpagwa nga amo na ang gusto nila matabo sa mga support gikan sa iban nga pungsod para sa inyo. Action Firing Line. Sige, halin sa iban nga ako na nga pagpangalagad maka-aksyon dulong sa aton sang Zanton Plus Herbal Soap, Bisan pa ni nga mga Do not just throw away questions and statements. kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Action Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa ari kita kundi may mga backtrack kita Action Oliver. Kabalo kamo kung ano gid ka importante si backtrack. Kadako-dako sang iya gali bulig Action Oliver kung COVID-19 ang paghambalan. May backtrack kamo puway kamo kabalo kamo nga for contact tracing na siya, Magambal kita contact tracing pangitaon ikaw if in case gid man nga nakakadto ka sa area nga may nagpositive dito pero anong proseso? Way pa kamo kabalo, Action Firing Line. Karon nga gabi pabalon ta kamo kun nga kay may mga tao nga nagakabaton Action Oliver sang information gikan sa mga otoridad nga nagakakibot
kibot sila sa paano ako yan ang kabahin sining may nagpositive man, kaya hindi ko man ni pamilya. Daw mo na black. Action firing line. Pagbalik nato na explicar na ton sa inyo, dirigid lang sa Action Firing Line. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:47. May gabi lang kay Randy Rex. Good evening, Sumbray. Gapamati man si Intong, Bor, Cesar, Cagnonoy, Rinso, kada gabi. Salamat. Joby Monares, salamat gid sa pag-monitor. Ari pang iba na. Si Madam Tere Simpronyong, Don Lihisina, profile picture. Sige. Thank you, ma'am. Si Kibete Izar, Action Brian, good evening. Greet ko si Tatay Luklok, Nanay Edna Isay, si Sitio Bulkalan, Barangay RSB, La Carlota City. Thanks, more power. Vanessa Mayo, nagamonitor man ang banya profile picture. Thank you, good ma'am. Nabambal ko gina. Bon Ignacio, salamat gid Action Brian, monitor lang ko si Bon Ignacio sa La Carlota. Si Maria Nelia Obrique Zaiko, nagamonitor man. Si Lanskit Makilan, good evening Sumbray, watching live from Barangay Matabang, Action Bray, pag-greet lang Kuliyog Family Makilan, sa Moises Padilla always, gid sila gapamati sa Action Radio. God bless, salamat. Toreno Christine, gapamati si Inday Christine Toreno, ho. Dina Dikrepito, naga-monitor man sa Barangay RSB La Carlota, si Kring to nga akon ngintamya bagulang nga si Christine Toreno. Francisco Guangco, Melvin Saludarios Abdo, watching from Barangay Malingin, Bago City. Edilaos, upod si Nanay Isabel, Hussein Loksin. Good evening, Sumbray, monitor lang kami di Gardenville, Tangob, God bless. Alex Montesa, paliyog ko Sir Bray, great sa pamilya Selo, sa Barangay Nabulao, si Palay City, madamo, gid nga salamat. Renato Tanyuan, greet lang kay Diloy Gatagay Whiskey. Mayo gina. Pangpainit gina eh. Si Jen Oy, si Sir, naga-monitor man. Monitor, hello to AFC. Godspeed, thanks. Thank you, good. Si Kano Pineda, thank you, good. Ana Sinoro, Suzette Alunan, God bless, may gabi. Alex Montesa, kulto si Clio. Warren Ortiz, naga-monitor man. Janet Flores, naga-monitor man. God bless everyone. Emma Yanson, thank you, good. Sa good evening, Sumbrayan. Kwa gani, balunggay, kagapaya, saging pa. Oh, tuod, no? Pero ang pagtapas to kuno sang saging, may gamay nga maikba. Ekto ko na may grudges na sila. Bebs Navarro, Hortalis, Baligwas. Good evening, Sumbrayan. Tamiyaw ko na family, Baligwas, 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Salamat, gid. Martin Aliling, Michael John Season sa Chato Elias, Paranaque. Greet lang Greg Hostiniani Puertas sa Quezon City kag EFC members. Remigio Bermilio, naga-monitor man upod kay Vic Vic sa Pateri, sa Vic Vic Pateri Remigio. Salamat. Rochelle Evangelista, Ana Sinoro again, always pray and take care. Salamat, gid, kamo mandira. Vicente Escobar, Action Brian, naga-monitor man kami subong, tamiyaw ko lang Ila Tonton, Bimbim, Gerald, thanks and more power sa imo. Noe Erwin Gonzalez, naga-monitor man. Philip Laurente, Emmanuel Miraflores Cuales, thank you gid sa mga naga-greet. Utay Benedicto, evening ari lang ko monitor sa Victorina Heights, mansilingan tamiyaw ko lang kay Toto Castro sang Bangga Bagol. Salamat. Mikaela Gilaran, may gabi sa Sumag, live from Jeddah. Salamat. Josephine Paro Alarcon, may gabi Action Brian, monitor gig Simo Mangyapunta. God bless. Salamat. Araman si Paul Spat III, Imbong Jocampo, thank you gid sa maaw. Joseph Batayo Bonifacio, good evening Brian, live from SP Village, Pahanukoy, pa shout out na the family Bonifacio, Barangay San Pablo, Manapla. Thank you. Araman si Joby Monares, Verka Puz, Lantaw gid, thank you. Lilia Taton, thank you gid.
Rombel Sinarosa Hingko. Tamyaw ko lang family sa Narosa sang panukoy kag diri sa Murcia sila ni Rabbi Isaiah Jude Nathaniel nga nagamonitor sa imo kay idol kagid nila. Salamat. Si Joseph Nabalian Kasag. John Patrick Abapo Balinas family ginatamyaw niya. RJ Rob Liames Araman, Liames family sa Sagay. Chona Cordero, George Gargasiran, si Maricor sa Moises Padilla. Salamat kag Isabela. Bia Jonathan, Exombray, Lihog Elmer Inting Pelorina sa Barangay 4 si Palay. Thank you, good. Alex Montesa, palihog ko Sir Bray, great si Ma'am Vanessa Mayo, Kelly Gilly, si Lida Zamora, Yamagishi, Lily King, kag ang EFC, Kudos Arb. Thank you, good. Bert Hirapusco Caraballo, nagamonitor man sa Handumanan. Sige. Dila lang ka po balikan, ta ka mo dugay lawagon, kuman ang iban pang mga balita. Karona, la 7:52. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito.
Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura.
Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon. Ryan Borden, Action Firing Line. Antes pa naman tanan may gabilang sa kay Yanika kag si Yashika Rodriguez, no? Si Junjona. Noon juning sinanang si mama naga-monitor sa sining nga mga tiniyon sa aton nga pagpangalagad. Sinday diding kag sinong Diyo. Kag iban pa dira, no? Sa aton sa nga pagpangalagad may gabigid sa tanan-tanan, no? Ari pa iban, no? Good evening, Sir Bry. Mati lang kami di Cambaros Jutay Tamyaw Kulang. Si Zyrene Santinor paborito kag ni Zyrene gapamati gid siya. Wow, salamat gid ra sa inyo. May lang nga pag-monitor. Action Bry lihog lang Tamyaw family Palabrica Hildore kag Mama Milita sa Barangay Kudkod Panamyaw Floor Palabrica Sanghandumanan. Sige. Greet lang Christian Buenconce. Buenconsage. Always listening Puro Cramos Dulao, Bago City. Amo ginang iyang apelyido. Do ka unique man, no? Evening Action Brian. Normal na iya sa mo nga part sang kanlaon ang pag-uyog kapin pa layo ka silingan. Baskog pang uyog Edward ni sang malaiba kanlaon. Lain maning kay. Good evening Sumbray. Daw si GEG o niya si Cleo. Maluwas ka kung hindi ka adik. Kag wala kaya gabato or naga si Vitsin Junior niya. Oh. Akig to sa Lasa 8:05 na sa aton sa nga pagpangalaga. Dali gid lang. Si COVID-19 Action Oliver manog tapos na. Salamat, no? Manog tapos gina presyum ta na lang ka gina-assumer na ton nga si COVID-19 amat-amat nga magadula sa aton sa nga palibot mga kaksyon kang makabalik kita sa normal. Pero may ara pagid Japon sa mga utod naton nga wala maka ideya kung anong pinaka-importante kag bintaha o anong pulos sining backtrack Action Oliver diri sa syudad sa Bacolod kag bisan din pagani nga bahin sang pungsod Pilipinas. Action Firing Line. May backtrack ka dira, no? May backtrack ka dila, may ideya ka kung ano blang botsilingon sang backtrack ngayon na. Oo, no? Ang hambalaton sa una nga once may backtrack ka, dala-dala mo ini, sulod ka sa mga malls naton diri merkado kag kung din pa nga sa establishmento, ginagamit mo ini mga kaaksyon, no? Ginagamit mo ini para nga marehistro ang imo sining nga ngalan kung diin ka man nga lugar nagakadto mga kaaksyon. Kag ang imo nga backtrack dapat may kompleto inadra nga information gikan gid sa imo mismo pati imo sining nga cell number, complete address dira para at least if in case gid man may pangitaon kag makontak kag gid nila kung posible mga kaaksyon may ara abi sang tawo nga nagpositibo
nga nagsulod kamo the same place mga kaaksyon. Action firing line. Grabe gali iya ka importante ini Action Oliver. Hindi lahog-lahog ini, no? Hindi lahog-lahog ang bulo backtrack nga ini. Kag ang pagsulat man sang imo ngalan sa sulod sang isa ka lugar o kon establishmento nga nagsulod ikaw. Action firing line. Basi way pa kamo nakabaton sang mga information parties backtrack. Kag kon makabaton kamo dira, basi masyak kamo, makibot kamo nga ara ang inyo siringalan. Action firing line. Okay na kita Action Dale. Sige, na-check naton si Matinion. Kay para hindi gid la problema kamo, no? Sige, i-try ko dibi sa akon nga side abi. I-try ko di basi diri maglusot siya kay basi na tingala sa Blagurhaw, no? Kadako kay isang bulig gid sini. Subong nga gabi dapat may ideya kamo ang daamo-amon ni sila sang ginatawag nga ispas man bala sa probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Di na siya makontak, no? Di na siya makontak. Sige, pakaronan ko lang ko na daw ginman, unahon ko na lang anay si Action Marlon Hinovia, no? Sige, balikan ko ni karon na kay dako ni nga bulig sa aton, no? Labi na gid nga ari pata sa kasagsagan gyapon ni COVID-19. Action firing line. Kadako sa bulig sining backtrack mga kaaksyon kag kung paano ikaw i-inform, paano ikaw ano dapat ang pagahimuon mo after all mga kaaksyon. Action firing line. Kay kita nagkululuha lang kita sang backtrack sa Action JM may backtrack pero way ta seminar kung anong himuon mo kung makabaton kag sa information halin sa backtrack. Action firing line. Di subong nga gabi gusto ko man ang tani nga makaatag sang pag-edukar kung paano naton i-plastar ang aton kagalingon kung nakabaton ka sang information halin mismo sa EOC or sino nga authority dila sa inyo nga lugar, banwa man o kun syudad. Action firing line. Diri sa probinsya sang Negros Occidental mga kaaksyon. Action firing line. Sige. Basi nag-shy sa balahaw. Medyo nagkuhan siguro pero balikan tanay karon kabay pa nga magsabat sa aton ang aton sining resource person mga kaaksyon angot sining backtrack nga ini, no? Unahon ko lang anay si Action Marlon Hinovia Sri Matinion. Kay wala kita sang ideya, Action Oliver, may local hero tadigaliya sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag makit-an ini or nagapuyo ini sa La Castillana. Action firing line. Ang mga balita ng Action Marlon Hinovia dulong sa aton sa D3 Bayo mga kaaksyon, dugang proteksyon sa inyo lawas. Capital reports. Yab Action Marlon Hinovia. Action Mar, maing gabi. Aksyon na bra, insakto ng gin na mono nimo nga likom gali sa hibalo sang mga Negrosanon. Mayara sang isa ka tumandok sang banwa sang La Castillana ang ginakadig subong nga local hero. Kagin pa sukuran ini siya sang doal na monumento. Aha. Sa Kabakungan Elementary School nga compound. Namo ning yaman eskulahan sa una Action Bray. Nag ining local hero ni dito rin sa ginlubong sa libingan ng mga bayani kamantiga na kadig bagamihan. Ang alam niya is si First Lieutenant Luli Nato Tuong. No? First Lieutenant Luli Nato Tuong. Miyembro sa Philippine Marine Corps pero antes ka nag-miyembro sa sang Philippine Marine nangin Philippine Navy Manila. Wow. Kani siya sang gintagaan sang Armed Forces of the Philippines o AFP sang pinakataas highest military award nga mo ng Medal of Valor Action Bray. Medal yan ng kagitingan. Magigiting. Oo. Kay man gintaya eneng kabuhi ya mo. Para lang kuntani pangapinan ang dapat pangapinan sa encuentro military operation sa Matanog, Maguindanao. Nagligad ang sumbray nga tuig 2000 pa. April 30 year 2000. Aha. Damo sa mga nagkalabatay si isa dari si Tuong
kabangdaran nga gin kilala ang iya siling kaisog kag kadaganihan aksyon Bray kag amo ning gin desisyonan sang AFP nga pabutangan siya sang ala monumento dara sa iya siling lugar. Ang pinakataas nga leader sang Armed Forces of the Philippines nga si Chief of Staff General Cirilito Sobihada. Amo gid nagkadto kay Action Bray sa siring aktibidad akong programa nga gin patigayon dira sa bahin sang Kabakungan Elementary School. Para man kay na si Governor Bong Lacson, si lakas sila na Mayor Romayla Nicor nangilimutan, unveil nila ang ining monumento sa Bray ni Tuong. So makit-an na ini kung sino man ang nagasulod dira sa Kabakungan Elementary School, makit-an na ini sa Bray ang monumento ni Tuong kag mabasahan man dira kung anong istorya sa likod kag sa mga inagihan ni Tuong at Sumbray. Ito mga monumento pinabo-nabo na dari sa Negros Occidental, dari sa Masunag Bacolod. No? Lugang ni ining si First Lieutenant Lulinato Tuong at Sumbray. Okay, I'm sorry, Exxon Mar, dari sa aton sa Bacolod, I mean sa Negros Occidental, ang mostly nga mabalaan sang pumuloyo diri is si Lacson, no? Lacson, Araneta, amo ni mga heroes naton diri. Yes, Lacson Babray, no? Miyembro ni sa sang 52nd Marine Company, ang Force Reconnaissance Battalion, kag sa residente na nakip at Sumbray sa mga nagpagid-away sa kampanya sa gobyerno, nag-control lang Sumbray, MILF. Okay, hindi gali Abu Sayyaf, MILF gali. Moro Islamic Liberation Front, dito sa Matanog, Maguindanao. Ang pila ka miyembro sa pamilya sa Sumbray, kalabanan, siri, araman sa kwan, araman sa otoridad. Okay. May pulis, may ara sa Sumbray, miyembro sa pamilya nga katapos ang Bureau of Fire Protection. Yes, nga kamanghuran ng Sumbray pare. Ako to kanya naghatag sa pamulong-pulong sa aktibidad Action Bray. Ano daw ka will off nga family in action na Mar? I'm sorry, why man tagahambal gina-underestimate naton nga konpigado ta daw hindi malabot mo nga mo sini nga mga kahimtang pero ini sila Action Mar na may ara-ara abe kiti may mga pare sila gani may mga BFP. Kag ang kalaban ng Sumbray is hindi na ulahog ang profesyon ay nasa rin nga nalabot ang Son Bray. No? Nakabigin nga isa man ka significante nga event kaya tabo dari sa Negros Occidental, partikular sa may banwas ang Madapla, langod ang pinagkataas kanya nga leader sa ESP, amagin ang personal nga nagkatrason na Bray. Hindi lang ESP, ato matukin ang presensya ni Brigadier General Rolando Miranda. Taga Third ID. Ano yung sa PNP? PNP, ang Police Regional Office 6. PNP Region 6. Tumanto sa Sumbray. Si Major General Benedict Arevalo, tumanto kay na. Ari di siya. Lagaw-lagaw na di sa aton ba? AFP Deputy Chief of Staff for Civil Military Operation. Nakinala naman ang banwas na Castillana, kaya na Action Bray, bagod man yung padulungan sang hindi basta-basta yung mga personalidad sa pungsod sang Pilipinas. Amo nang ginatawag naton nga grabe nga pagrespeto sang tawo nga may ara sang dako nga kabahin sa pagdampig sa gobyerno Action Mar. Yes. Kag in Action Bray nanging serve nga inspirasyon. Sa iban pa nga luyag magsulod sa mga kaangay masaling nga profession Action Bray kita ga siling nga pagsulod mo di mo maning maningatan mo kasi normal nga na Action Bray normal nga na sa siling profession mo nga isa ikaw sa mga miyembro sa Armadang Kusog sa Pilipinas ara gid permis sa peligro or delikado ang mo siling nga
sitwasyon. Pero damo man niya action mar gidya ang kon percentage lang aton grubasihan mga 90% siya nagaka-retire gidya sa trabaho nila nga buhi hindi kay nag-retire nga patay action mar. Yes, aton baray. Nagakatapuan lang sobray sa mga senaryo bilang daw hindi gid malikawan. Kadang ko nara kasi natawag nga first line of defense. Correct na. Kung na marin ka, mo gina imo sa nga papel. Kag hindi man to basta-basta ang nasugata nila to nga mga MILF no dito sa Mindanao, grabe man to mo. Kani man nagsunbrete ano to nga year 2000 grabe pa to sunbraya ang forsa sang MILF mo. Subong ya ang may forsa ang may forsa na subong among BIFF kag Abu Sayyaf na lang. Then nadumduman ko na sa mga panahon action mar ko sa uma ako iya. May mga Philippine Army to action Oliver. May mga Philippine Army, ang iba action Oliver gin pa dala sa Mindanao, ang iba nag-resign gigin papili sila ma-resign kamo o kung maupod sa Mindanao. Tidamo nag-resign action mar. Yes, so to mga 2000 ginausto na action mar. 1999, 98 dira gina. Yes. Correct action na balay. Kag kining giras maraway bla. Naging padalaman tong halin diri sa aton man. Daw kalabanan piga nag-uugid to. Wala sa may nagpangindi. Yes. Tinangay magalagon na sobray ang kampanya nila. Batok kasumpong sa gobyerno dito sa Baysang Marawi. Grabe man nag-istorya kon ikaw miyembro sang Philippine Army, AFP, Police. Kay once so padala ka di action mar sa Mindanao pagpauli mo di daw lain iyang paglantaw sa imo action mar no? Correct. Correct action na baray sakto gina siya. Ay kung nakaagi ka dito assign sa Mindanao. Ang tawag sobray ang pagpaki kung ari diri sa Visayas. Grabe na raya kung i-assign ka sa Mindanao. Kumbaga tog itong enkwentro hindi basta giyera ang paghambalan kung mo nabi. Yung video bla to, ang latest na enkwentro sang tropa sa gobyerno batok sa BIFF. Sa Coronadal. Yes. Ang nagsumbray ito nga porte gito. May isa ka upol silang iko sa ulo porte. Ginasiguan niya po ng sumbraya nga mabuligan. Kagapainchindi ko ang mga utod ta nga mga Muslim, mga utod ta Manislano, mga BIFF, Abu Sayyaf, Action Oliver, Action Mar, mag-away to sila. Do guston magtiro sila ya. Gatindog sila Action Oliveria kag uyat sa armas sila kita ginawa mo na nga panago sa armas lang pagwaon mo sila gatindog kag magtiro Action Marlon mo. Daw bali wala na lang sila sumbraya ang lupok ang armas. Correct. Normal na lang sa ila. Kung ikaw ya ang naga-cover ka naga-dumduman ang kabot mo isa lang. Nangyari naman sa pamagi ang sumbraya Uy, nago ka ginago anay. Nago kung may time. So kung hindi man sila kasumbray nga hala ka lang ka patarasak ka tiro mo kita ka pamagi nga hindi ka mamigo Kag hindi mo gina itikal kay ti mapatay ka daya. Yes, ang sunbaray correct kina siya. So balik kina ang nakabig dako nga event nga natabo diri sa Negros Oriental partikularmente sa Kabatungan, Banwasang, La Castellana. Ang kaakson gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action firing line. Salamat Action Mar, balita na Action Marlon, dulong sa aton sa D3 Bayo mga ka-action, dugang proteksyon sa inyo lawas. Pero tinoti, congratulations sa pamilya Tuong dira sa Mayla Castellana, siring respeto, Medal of Valor mga ka-action, medalya sang isa ka maisog nga sahi sang persona o kon individual. Action firing line. Dini basta-basta mo mga amo sila nga mga tao ti grabing paghanga naton sina mga ka-aksyon ano. May isa ganit ka story Action Oliver nga maano ka mo maluoy ikaw sang isa iya ka miyembro sang PNP no. Isa ka miyembro sang PNP nga gin batikos sang isa ka media personality didto iya sa Metro Manila Action Oliver. Kilala mo na ni kung sino nga media personality. Action firing line. Ngayon lang isa ka programa dito sa Metro Manila nga dalangpan sang tanan nga problema sa mga tao. Subong doon nahimo ni siya kaning nga korte. Action firing line. May isa ka babaye nga nagkadto sa iya kag nagpangayo sang bulig matapos Action Oliver nga ang isa ka pulis wala iya
dayon sang ila sining pakasal. Action Oliver. Action firing line. Ikuan ko lang i-share ko lang ni sa inyo ha, kiti part ini sang maisog naton nga mga miyembro sa otoridad, no? May isa ka babae nga nagpadulong dito kag nagpangayo tabang. Ang problema, hambal niya, ginatrasan siya sang pulis o kon otoridad sa mga pila na lang kaadlaw ang nabilin nga amo ang natalana nga ini sila ang magpakasal kunta ni Action Oliver. Action firing line. Basos pagbaton sa sinanga istorya na mati man si Mr. Midyaman sang istorya sang babayi, hinanot niya dayon ang lalaki nga pulis papapapapapap sa pagkasakit. Ang ibang istorya below the belt lang iya, below na to ya sa aton sini nga mga baties kag mga 40s pagkasakit mga ambal. Firing line. Binalbal. Gintawag pa si pulis nga tara ng sa mga ang duwag sa Ilonggo ta talawit. Talawan, klase ka pulis. Nagpulis ka pa nga talawan ka man gali. Bisan sa pagpakasal ginpalagihan mo pa. Action firing line. Tigin istorya na siya sang Midyaman. Tiyang balya siya may mga rasunes kung nga ang away ko nagpakasal. Damo na bla may rason. So hindi buot silingon nga kung nag-atras ang isa ka tawo talawan na. May mga rason suno sa iya. Grabe itong hanot. Siya mo nag-trending to siya sa social media. Si Midyaman, medyo nalipay siya kay ang simpatiya sang tawo sa mga tumalanaw kag mga nagabasa Action Oliver. Ara kay Midyaman kag sa babayi. Action firing line. Matahom si babayi. May hitsura man si lalaki ining pulis ngayon. Action firing line. Karon kay didto sila na-assign sa Mindanao. Pag-assign sa Mindanao, naka-enkwentro sila Action Oliver. Pag-enkwentro, medyo damo sila. Daw mabudlayan silang atrakahon ng enkwentro na dito. Di ko magsala, daw BIFF ato kung abusayap. Action firing line. Ang ginhimo sang ila sining nga leader, kay daw hindi masarangan ang enkwentro, nagsinggit Action Oliver nga atras ta. Action firing line. Pag atras, ining lalaki nga ginreklamo sa babaye, wala siya nag-atras Action Oliver. Siya kamo lang to atras, kay samtang nag-atras kamo, ako maatubang sa ila nga tiruhon kong aton pangontra para hindi pagid kita malapot nila. Kay timigabato mo. Action firing line. Timayong ginhimo niya. Kung di nagilalatra sa mga upod niya, siya nagpabilin, bato siya, bato siya. Sus karon kay ginpaluparan Action Oliver sang isa ka M203. Action firing line. Ang sugid sang iya upod nga ara lang sa unhan sa iya, kita niya gid Action Oliver mo kung paano naglupad ining si pulis sang naigo sang M203. Action firing line. Paglupad niya kung nag-saylo sa sang lugar, iyalawas, buhi pa siya. Gasinggitan pa sa Japon nga, atras lang mo. May isa to nga nagpabilin nga, okay ka lang da. Siya, okay lang ko, gabato sa Japon. Pero ang iya nga mga lawas ng iban, grabe na mga dugo. Pak. Hasta nga ginliwatan pagid katero, napatay gid ato siya. Sa pila sila kabilog, nga nagpakig-away dito, siya lang to ang napatay. Action firing line. Ang pulis. So dito, nag-explika ng iya nga upod, siya hindi na iya talawit ang amon upod, kundi isog ini siya. Kikita mo siya ganiya nagpakigbato, ginluwas niya kami tanan-tanan, nagpabilin siya iya, agod nga luwason kami, bangod kati maisog siya. Action firing line. Hindi man bot silingon nga na mga talawit ato nagpalalagyo, nagalalatras. Ti sila mga tikang na ginahimo sa aton otoridad kung paano sila maka-withdraw anay alangan sulungon mo gina kundi makaya. Nga akon magpangita kamo may mga enkwentro kamo da. Hindi pwede nga makalikaw kamo anay kung pwede man lang. Action firing line. So ginhimo ato nila para makalikaw sila anay, pero atong pulis nga ato siguro na pinsaran niya, grabing batikos to sa iya mo. Nga wala siya nagpakasal sa babaye. Ang batiko, sinangkoy sa one-sided, bla nga mga kuminto, bla sa mga migo taman. Action firing line. Binalbal gito sa todo-todo, kundi napatay ito siya.
Nagwa to ang life story niya, ang sympathy sang tao, ara tanan sa iya Action Oliver. Action firing line. Grabe nga simpatiya, so hindi niya talawit. Hindi talawit ni klase police or hindi siya talawit. Gabato sa gani, ginluwa siya kami. Sa next time, hindi tanay maghatag sa mga bias nga mga komento, lantawon tanay ang sitwasyon. Action firing line. So amo na nga may mga tao yang tuman ka maisog mga kaksyon sa mga kaangay sini. So kung may mga sumbong dirabi kaangay sa to, hindi ta dapat pag underestimate dayon ng tao nga la sagi mo kasulit-sulit nga tarantado ka, talawit ka, tamaran muni na. Action firing line. Ang story malang lesson nga makuha naton dira nga inang saluduhan tani sila. Nga mga tao, mga kaksyon nga nagapakig-away para sa pagproteksyon sa aton nga mga sibilyan. Action firing line. Tsakto man hambal si mga sibilyan, yung trabaho ka, kay kami nga sibilyan nagasweldo, si tsakto na. Tsakto giniya. Kung kaysan, di man lang nga maisugal, ginila turutudo, da kung di nga punto lang dapat amo nang himuon nila. Action firing line. Tetong babae nga nagsumbong sa kay Midyaman, grabe man ang iya sining konsensya sa kugalingon niya. Imagine mo na nga gintawag tudong nobyo niya nga muni muna. Tapos di napatay na. Siguro na konsensya naman na to siya. Batsaga niya mga kasakit. Atong pagbilin sang pulis, nga wala siya nag-upod sa mga upod niya, isa na to sa mga ginhimo niya agod madula sa kalibutan bangod sa kasakit nga nabatsagan niya sa ginhimo siya sa babae. Action firing line. Kag sang Midyaman man mismo, kag ang nagkritisar nga publiko siya nga way pamabalaan ng piya kaside. Damo na nga porsyon ba. Action firing line. Anyways, gindikin lakip ko man lang ina bago nag-istorya kita diri sang ginatawag Medal of Valor nga ginatawag. Kaisog kag ang pagrespeto sa tao. Action firing line. Ang itog lang nga pamilya, yung mga otoridad man sa Iloilo gani Action Oliver. May isa ka pamilya to nga ang kabataan ni Action Oliver siyam kabilog. Sa siyam anom ka babaye. Ang anom ka babaye puro gid pulis. Action firing line. Kita mo na sa social media. Grabe mo. Anom ka babae puro pulis subong ya sa isa ka pamilya. Inspirasyon man na akon ginasugid sa inyo. Nga para makabulig sa una-una, grabe no? Puro pulis, anom ya. No? Ang ginahulat ko tong tatlo kalalaki, kumusta to sila yan? Action firing line. May mga lain man sila nga profesyon. May mga lain man sila nga profesyon. Tiyan mo lang na, no? Las 8:29. Action Brian Warden. Action firing line. Ini nga bayan sa aton, sa nga pagpangalaga, dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, mga Life Extension na ikaw na ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala katon dungagan ta ngaton sini nga balita mga kaksyon dugangan ta kagiplastar ko sa inyo ang pre-election survey sa Aksyon Radio Bacolod kag iban pa. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Madamo na Regina Gariandutan kay sikat. Kasakit to gani sa iya komento. Hi, amo na kisado sobra naman magbatikos sa tawo mo. Wala man kus agap pinsar kung ano ginaguba nila sa tao. One-sided tawag na. That's why. Si Yod Snoller, naga-monitor man. Si Francisca Puso Moderaso. Erlinda Hiroy Imalay, naga-monitor sa MDF Beach Resort, Cebu. Ami Rivera, good evening. Inting MP de Peloriana. Salamat din sa pag-monitor sa Sipalay. Reynaldo Asuncion sa Pangasinan, Malasiki, Malasip Balig.
Thank you, Gid. Alex Montesa, ang hero sa nakaserya na ginapasidunggan may ribulto sa sulod mismo sang elementary school sang Kabakungan, pero ang hero sa ribulto female AF fighter pilot nga napatay sa crash syudad sang Bacolod nga ara sa tunga sang dalan sa Old Airport, makitaan nga nalimtan tanah nga pasidunggan, Sir Brian. Kag ang mga kahoy amo pa ang nadiskitahan. Ano? Huwag madula sa huna-huna ni Sir Montisang kahoy nga pinangpunggol sa Old Airport. Bisan sino naman tuod, no? Kaluluoy ito sa mga tao, kahoy nga to. Si Eunice Malala Raman, good evening, Sumbray. Question po, in line po sa topic backtrack, what should one do pag nawala niya ang kanyang backtrack? In my friend's case, na-corrupt ang phone niya, hindi niya na-secure, walang second copy, hindi na synchronized. No? Salamat. We will wait po sa advice niyo. Your question can give you salam. Pwede ka malang Ma'am Eunice, pwede ka lang gid kahimo liwat backtrack. The same lang yapon. May mga changes ka lang na garong gamay para makakuha ka lang backtrack. Importante dra name man lang mo kag ang cellphone number, kag address. Pwede ka na makahimo na liwat. Madam Elizabeth Malaka Gamala, good evening, ma'am. Monitor ko no siya. God bless and God bless us all and more power to ARB. Salamat. Ann Villa Viray, good evening, Sumbray. Good evening, man sa tanan. God bless you. Salamat. Ana Mandrigos Rob, yes, backtrack is very, very important but not all honest, sir. Kay iban hambal, kay Mrs. siya makadto siya sa Robinson, may baklon lang kay gali ato siya sa DSB or mambukal upod kiridaya. Ausos. Giselle Franco, nagamonitor man sa Maaw. Si Lidonia Santilian, nagamonitor sa La Carlota. Greet lang happy birthday sa kay Bayaw Elsie Duinia sang Barangay Nagasi. Jewel Sinarosa, nagamonitor man lang si Joshua Sinarosa Kagrabe Hingko. Alex Montesa, what is the significance sang backtrack, Sir Bry, kung pasulaton ka man gihapon nga miski ballpen wala masanitize sa security personnel kay tungod wala sila scammer sang QR code mo para kasulod ka sa isa ka establishmento kaangay sang mga malls. Sir Brian, dako ang iyang kwan kay, for example, abi ako na lang may explicar gamay. For example, abi ato ka sa lugar like SM, no? Nagsulod ka to on that day, ang imo nga ngalan mas scan gid siya, no? Kada kuon sang SM ti kadamo na da sang entrance nila mo, no? Damo. So kung may nagpositive sa SM, particular na dito siya naglabay sa ginlabayan mo man, bisan morning to siya nag-agi, hapon ka na, matrace kanila. Kung may nagpositive to nga dito siya nag-agi, ang imo number padalaan kanila information. Ako na lang may explikan. Karonon ko na lang guro pagbalik ko karon, ano? Pagbalik ko na lang karon, basta may ara na da sang significant gid, may ara sa importante gid, ko na importante si backtrack. Oo, kay para may ideya gid kamo. Pagbalik ko karon paki-share sa aton nga live, no? Late listener, malagas lang ko sa sugod gid. No problem, Ma'am DJ John. Thank you gid. Paki-share lang. Pagbalik ko karon, explicar ko sa inyo kung ano importante si backtrack. Para sa akon importante sobra, na? Las 8:35. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to laban nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon niya na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton.
sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghang. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. Antes pantanan mga kaaksyon, ginatamyaw ko lang gali ang Metro Negros Credit Corporation. Ang ilagid na nga manager dira si Sir Elvin Lingco. No? Salamat gid sa pag-monitor. Kag si Alexander Rimada, avid follower and fan. Wow, grabe. Salamat gid no. Thank you man kay manager sa pag-provide siniya. Thank you gid. Kung di ko magsala si Sir Elvin Lingco, doon na upod ko ni siya kaon sa isa ka itiri mo dira sa may home site. Action Firing Line. Amo ni siya guro galing kay muna walang gid ta nag-istoryahan gid sir, pero thank you gid sir. May gabi kay Leticia Pastrana, Erlinda Hiroy, Imalay naga-monitor man sa aton sila nga pagpangalagad mga kaaksyon. Action Firing Line. Ang parte sa backtrack mga kaaksyon, simple malangbot silingon ko mo, no? Kung nakasulod ka sa isa ka mall abi like SM, no? Pag sulod mo dira Action Oliver, may backtrack ka. Ang backtrack mo, ang unod sina kompleto mo nga address, ngalan nga kompleto man, hindi kay himo-himo nga ngalan, kag ang telephone number or cellphone number. Once nga may ara sang nag-positive, nga nagsulod abi sa butan tabi Abril 30, no? Abril 30 nagsulod kada sa entrance nga ina, bisan dida sa SM. May nagsulod man dira nga iban nga nag-positive abi. Ikaw sa sina nga adlaw Action Oliver makabaton kagilayon sang information nga dalakip ka sa ginatawag nga contact tracing. Action Firing Line. Na, pagkabaton mo sa nga information, may nabutang mo na nga EOC. Example ko diri sa Bacolod lang ha, kay
I am pretty sure sa mga banwa kag syudad sa Negros daw wala gid man guro backtrack doon to sa dagko nga mga syudad. Sa San Carlos may ara may lain man to sila. So pagkabaton mo sina, basahon mo na kay halin sa sina nga adlaw nga nagsulod ka daw. Kung sa lipat ka na no? So saan ako nagsulod sa SM man? Daw mo na bla. Pwede kaya makapanawag sa number nga nag-text mo kag i-confirm mo or i-verify mo kung saan o nga day nga nalakip ang name mo nga may nag-positive direction Oliver so that mahibalaan mo ang mga counting days niya nga nakasulod kada. Kay kabalo kay ning si COVID-19, may time frame sa imong lawas action Oliver mo. Example B, 7 ka adlaw panilagan mo ko galingon mo ya kung naglain matiyag mo, ginlupoy ka da, lain matiyag sakit ulo mo, dumasuka ka, dula ang imo panimaho, imo nga panlasa, isipon mo na action Oliver, purte niya nga si COVID-19 kautik lang si virus mo. Tao nag-ubrabi. Hindi natural bla nga virus, bla nga nagtuhaw lang, na? So dira sa mabato mong information, maisip kagali inadlaw di kay pawalaan mo lang actually Oliver, basahon mo na or tawag ka dito sa EOC, mamangkot ka, ma'am sa saan-o nga date ni ma'am nga may nagpositive daman kay para mabalaan ko, manugid sila action Oliver. Pag sugid isipon mo na ng mga inadlaw nga ina, kag panilagan mong kaugalingon mo kung nagbatsyag ka o kung wala. Nan. Kung pagkakibalo mo nga, pila na ka-days na kaligad, do okay malangig ko, wagid ko problema, at least na may peace of mind kaya nga layo ka sa amuna nga virus. Tinagets nyo na kay ibang daan naghimo lang yung backtrack para hindi sagi ka sulat-sulat sang ballpen sa mall pero ang backtrack grabe ang iya sila nga signifikante nga dulot sa imo or benepisyo nga madulot sa isa ka tawo. Kulang-kulang pa na kon nga explanation sa inyo pero amo na siya, no? Amo na siya nga aton resource person besi masako siya. Ang parte sa survey mga kaaksyon naton diri sa Action Radio Bacolod sa pre-election survey naton diri sa pagkaalkalde nagpanguna ang anay 3rd District Congressman nga amo si Albi Benitez mga kaaksyon sa score iya or porsyento, no? Ang percent nga nakuha diri ni Albi Benitez, ang survey ginpatigayon May 2 to 7, 2021. Probable candidates for mayor sa Bacolod, nagpanguna diri si Benitez mga kaaksyon sa porsyento nga 54.5%. Nagapangaduha diri amo ang incumbent alkalde sang syudad nga si Mayor Evilio Bing Linardia sa porsyento nga 41.7. Amo na ng duwa nga lawagon ko kay Ibandre Elcid Familiaran, Vladimir Gonzales, Greg Gasataya, Stephen Paduano, Monico Puentevilla kag Kanutan. So ang bago nga ngalan nga nagtuhaw diri sa Bacolod mga kaaksyon amo si Benitez nga ti siya pa nagpanguna sining sa survey sa Action Radio. Ang ini nga mga personalidad like Leonardia gintawgan kay nason di mamaghatag sang statement. Si Albi Benitez mga kaaksyon understand wala diri sa Pilipinas ato sa iban nga pungsod pero ginatry ginaton nga makakontak sa iya. Hopefully buwas nga adlaw kabay pa. Ini si Benitez why pa sang declaration on himself ang iya kaugalingon. Why pagit siya kadeklara kundi ang iyang ngalan nga naglupok sa Bacolod diri amo nang pag-transfer sa iya sini nga pagparehistro. Amo na yung mga kaaksyon, ano? Now, kadamo sa mga nagahambal nga sino ang nagbayad sang survey, sinong sa likod sang survey, ang likod sang survey si Action Radio. Ang nagasto sang survey langan himo mo ni libre kay magasto sa pagpa-print pa lang daan sa mga questionnaire dira o kun ano da si Action Radio. Sino ang nag-provide sa mga tao nga magpatigayon sa survey? Si Action Radio. Ini nyo pagdudahan sa Action Radio kay kadamo sa nagalusot nga mga information. Kami diriya inisyatibo lang ng Action Radio. Pulso publiko lang ang ginakuha tadi. Katemprano pa sang politika pero hamon ang hambal naton bla ang trend sa Bacolod subong politika na. Kaangay sa amon nga Action Radio
kung anong news nga dapat ibalita sa mga tao, dapat i-opdan ginayan namon. Hindi pwede nga magpalinong-linong ka kay nga amon ginalagas direct listenership nga ginatawag Action Oliver. Ang listenership nga ginatawag, kundi ito ang namits nga balita, dito na sila mamati. Hindi kay sa sulit-sulit nga balita kag duway man kakwaon da. Subong nga gabi, klarohon naton, normal man lang gina nga magduda kamuda, pero ti ginaklaro namon, ang sa likod sang tanan-tanan gasto ang mga tao kung sino naghimo sang survey si Action Radio Bacolod. No other than kung sino man nga mga tarpulano dang ara sa una-una nyo. May ato patog hambal nga protest pagkalaway gid. Siya na ang nano Action Radio albihan ng number 1 ha. Kidubing man na sila kung di ka bastos kasi mga tao. Paano mo kami hambalon nga bing di man when is labot ni sa istasyon namo nya sa Action Radio? Yan niya sa Manila Broadcasting Company. Ano nga pungko, di nga sirbi nga manager, subong sa aksyon na magbanwa. Tinong labot nila di sa amon yung mga politiko na sila. Naghimo lang kami survey, kaya mo ng trend gani. Si Albi Benitez, anong pakialam yung sa Action Radio? Ngaway kami igasto, pag-print papel, da kag magpanghatag sa mga tao, kag mamangkot sinong probable yung alkalde, Action Oliver. How? 3 pesos, man na yung paprint na, di bla? 3 pesos, mahal ginabla? Tiyan mo na ang klaruhon talanggid pala klarong istorya, para hindi na ka mo problema da, ha? Dulaon nyo ng pagduda. Kaya nagadulo-duda na amo ng mga tao nga kaduluda man. Budlay ka tama. Pasibangdan nyo yung isa ka istasyon. Kami diriya institusyon na kami di. Ang ngalan ng Action Radio, dugay-dugay na. Kami mga bag-o, ti, muna. Dungagan ko lang abuas kay Action Oliver, nagkapanguting-kuting na di sa ako, no? Basta number 1 si Albe, number 2 si Leonardia. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. May gabi lang sa kay Sherlyn de Guzman. Mag-greet lang ko family Fermo, Guzon, Quaicong, Deles, Grijaldo sa Barangay Estefania. Salamat. Teresita Orita Kahuraw, monitor lang gid sa program. Salamat. Leticia Pastrana Araman. Sige. Kasakit sang ilang mga aligasyon sa Action Radio. Wala ina tanan sang kamatuuran. Anong inyo ebidensya, abe? Alex Montesa, 54.5% do kadako na gid ina. Sir Bry, para lupugon ang incumbent. Lupugon. Grabe pa gining imo ya. Duda lang gid ko da kung amo na gihapon nga porsyento makuha ni Benitez. Ang pulboron mahimo pa na pulbos. That's why survey lang ini. Base na tabuan man lang to mga tao man nga nakilala na si Benitez. Tamo na ba? Di patabo-tabo man lang na mo. Eduardo Armamento, good evening so Brian, pamati gid grupo nene Yompal Ansoy Awe Boy Tabong. John Vicente, good evening so Brian, great lang family ko Himamaylan City, Barangay Carabalan, family Vicente from John Vicente of Barangay Hagnaya, Hamindan, Capiz. Sige. Ka-active sa aton nga mga paki-share ha, paki-share lang. Virgil Pinda, naga-monitor man sa Celine Homes. Keep safe, ha? And God bless you always. Sige. Thank you, Gid, sa mga naga-monitor na sa aton nga pagpangalagan. Sige, griton ko nita pagbalik ko. Advance 85th birthday kay Mama Bukay, Nanay Bukay. Supi sa May 15 kapamati gid siya ho. Sige, pagbalik ko ta greet ko gid ni, no? Kay birthday na nay ba 85. Grabe, nga bonus. Paki-share lang ha sa aton nga live. Grabe nga mga reactions dayon basta balita gani politika. Ang tao hindi mo na mapunggan gid mo. DJ John, pila na edad ni Benitez Aksumbray?
Do ka bata, sila lang taon, no? May ko ideya. May ko ideya kung pila yung edad, ma'am. Pasensya, gid. Okay. Ang iba na binagal dinumpat ang ilang akwan, no? Sige. Good evening, Action Bray. Kanami sang story mo about sa pulis kag ang nubya. Sige. Thank you, gid. Relax ko na na. Okay lang. Sige. Last 8:56. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19.
Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid. Panaganda sang oras sa aton sa nga pagpangalaga upod sa bugos nga puwersa. Sa Action Radio News Team sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Suno na Magbanwa sa technical side, we have Action Oliver Pason and Action JM Baikin. Partner tama sa Action na Dale Salazar. Standby karon sa Action 9 Patrol with Action Eric Magbanwa.
Ini naman section Brian, more than nga pasalamat gid maghinibati tabuas sa mamangyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.